Tá an ceis gibhlireachta inniu den níamáig í annaí caite amachas an cuairt anseo a London inniu. Dúirt an breitheamh go raibh na himartaí glí ag tonscnaíodh a néadan níamáig míleathach agus ar nimhní. Seo an tríú bhuair a líamáig teartas cóir na cuairte anseo a London. An chead bhuair dá teartas cóir na cuairte anseo ag cuairt choranach Woolwich. Tá Woolwich thart a 5,000 ó chuairt dúiche Westminster in dheisceart na cara. Aham an bréis sésta an seo aniu a taú le níceap agus a taú le mutir na Palestíne. Tá rudí fásta ag Carlú an Gaza, le daoine foiil bhás gaci le lá tá páistí á marú agus tá rudí ina praseach an sin agus sin an scéal ní mo cara, so tá muid an seo ar son siochána sa dahan siochána ag Gaza agus sin an cúis go bhfuil mé an seo agus just fair play don lads, fair play dó. Síle an rud a facúgin ní amháin an seo agus ag na cas na cuairte a gotíine le rint míana anús ar fa fad an dóin tá daine ag teach amach ag seaasú ag tabir in ceap mar geall ar seaasú sacu a cóthairithe ar an Palestín. Seaasú thar a bheith cróga agus tá muid thar a bheith brodal ghfuil siad ag úsáid á ardan ar fud fad an gcón an cinú ghfuil gu an Palestín ar ardan dónda. Tá sé beagán déisnach ar gád na ceoltóirí a bheith ag scartamach mar nach bhfuil na hiris nó na stáisiún telefís nó radio sásta a bheith leart faoi céim fá nach féidir a bheith ag caint ósóir faoi daine a fáil bás agus daine a bheith curthg an bás. Just ní sé ceart nach cuair.